Ацы аз кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивдзысты 300 бинонтӕй фылдӕр. Уый тыххӕй сын фатертӕ ӕлхӕнынц аразӕг компанитӕй ӕмӕ цӕттӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты. Уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады ӕмӕ энергетикӕйы министр Сохъырты Альберт муниципалон скондты радон ӕмбырды. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав бабар кодта фыццӕгӕм ноябры онг адӕмы ног хӕдзӕртты ӕрцӕрын кӕнын. Районты сӕргълӕуджытӕ фидарӕй загътой, бӕлвырд ӕмгъуыдмӕ фарста лыггонд кӕй ӕрцӕудзӕн, уый. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы ӕмӕ Алагиры районы сӕргълӕуджытӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн радзырдтой, сыгъдӕгдзинады домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый тыххӕй. Ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министр Мамиаты Чермен радзырдта, донивылдтытӕй тӕссаг цы хъӕутӕн у, уым цы куыст бакодтой, уый тыххӕй. Тӕссаг уавӕры 60 хъӕуӕй фылдӕр сты. Ӕхца фаг кӕй нӕй, уый аххосӕй се ппӕтӕн баххуыс кӕныны фадат нӕй. Ныртӕккӕ фылдӕры гом здахынц ӕппӕты тӕссагдӕр цӕугӕдӕттӕм. Пока населенный пункт не накрывает, мы меры не принимаем, как это случилось недавно в Цалыке. Мы должны знать о тех рисках, которые ожидают тот или иной населенный пункт.